Malawi Today. Nkhani yakunyanyala kwa zokambirana mnyumba ya malamulo imene aphungu a chipani cha MCP akuchita yausa mapiri pachigwa komanso anthu ambiri azuzula ndi kuyankhula zinthu zosiyanasiyana zimene okha akamva mwina asiya. Ndakhale pompo kuti mumve zimene anthu ena ang'alula pokhuzana ndi nkhani imeneyi. Akuti ngati akukana kukhala mnyumba ya malamulo apite akapeze malo ena okapangira ndale osati ku Malawi kuno. Nde zambiri zakambidwa mu program imeneyi. Ndakhala pompo. Timafuna tikambirane madzulo ano potengera kuti zokambirana za makomiti ku nyumba ya malamulo zakumana ndi zosamwitsa pomwe a Simplex Chitchola Banda ati aphungu a MCP satenga nawo mbali kufikira anzawo omwe awatsegulira milandu powaganizira kuti anagwiritsa ntchito mphamvu zawo molakwika pochita mgwirizano pakati pa boma, unduna wa zaulimi ndi SFFRFM wa ndalama zoposa 200 billion kwacha. Akutero kuti iwowo ngati aphungu zawakhudza kuti anzawo amangidwa mkatikati mwa zokambirana ku nyumba ya malamulo kumakhala makomiti makambirana umachita orient umatere mafotokozerana ndi za aphungu zimenezo. Ndi achitchula Banda kumeneku paja ndi mtsogoleri wotsutsa boma amene ndithu amayimira chipani cha Malawi Congress, ndipo iwo watu anena kuti mmene zililimu ndi kuti ife sitingapitize makambirana apa pamene anzathu ali mchitokosi cha polisi. Tikhala muzokambiranazo pokhapokha ngati anzathu angatulutsidwe. Timafuna tikambirane kuti kodi zachitikazi tingati aphungu a MCP ndolakwa kunyanyala zokambiranazi kapena apolisi alakwa kumanga Sam Kawale, a Sosten Gwengwe komanso Michael Nzamba mu nthawi ya zokambirana. Munimvetsetse pamenepo kodi apolisiwa ndi amene tingaloze chala kuti mwakanjatatu anthu amene anali oti ali ndi zokambirana zofunikira za dziko lino makamaka ku nyumba ya malamulo. Kodi olakwa ndi apolisiwa kapena akulakwa ndi anzathu amene akutero kuti festikana kuzokambirana? Timve maganizo anu pa ndemanga imeneyi. Ndi otani ndemanga anu mbali ine mukuchita mosakasaka 50,000 ndi 400 kwacha kugula ticket. Mwaswera bwanji live pa Luntha Television? Ndaswera, ino mwaswera bwanji? Bwana ndaswera, tikukhulupirira mukutsatira program. Ya, tikuyitsatira ndithu. Ndimaganizira tidziwe dzina kumene tafika komanso tikambirane kuti kodi mmene anyanyala MCP aphungu akuti sakhamu zokambirana zimene zochitika m'makomiti alakwa ndi iwowa kapena alakwa ndi apolisi kumanga anthu amene amayenera kuchita nawo attend msonkhano ofunikira ngati umenewu muzokambirana. Timve maganizo anu madzulo ano. Apolisi siolakwa, mwina ndiyambire pamenepo. Apolisi siolakwa. Ungoti malamulo a dziko la Malawi ndiwo okondera anthu olemera. Matero. Malamulo a dziko la Malawi ali ndi vuto. Okay. Vuto lake ndilonena kuti amakondera anthu olemera, amawayika pa mbalanganda kapena samakondera anthu amene ndi amphawi amene alibe chilichonse. Ndikulankhula chonchi chifukwa chonena kuti mutati muone ku Malawi kuno palibe wambere wina aliyense amene tinamva kuti uyu ali ku ndende chifukwa choti anasokoneza katundu wa boma kamene anadya ndalama za boma. Aphungu onse kapena anthu onse andale kaya aku GPP kaya MCP awawa anthu zochitika zawo zonse zimodzi, anthu andale zochitika zawo zimodzi. So apolisiwa kuwamanga anthu aja ngati anaphwanya malamulo sikulakwa. Koma andale amabagirana. Andale amabagirana ndi chifukwa chake muona kuti mpaka zikutha zaka 5 ulamuliro wa DPP palibe wa MCP amene akakhale ku ndende ngakhale kuti adaphwanya malamulo a dziko lino. Musatero mesa ndi awa kumangidwa. Angakhala kumangidwa choncho amene akumangidwa muja amene mwaonera muja kwathera kwa amene aja nkuwapatsa belo basa kupita ku nyumba. Koma kuti wina wake osauka wapa dziko la Malawi alibe wina aliyense amene amamuyimira mpaka amakakhala ku ndende even akaba nkhuku kapena wina kanthu kakang'ono mpaka amakakhala nako ku ndende. Koma ku Malawi kuno awawa zathu waendeyo ngakhala akasokoneza chuma
alinazo njira zimene amapanga kuti mpaka asakakhale ku ndende. So anthu andalewa ndi amodzi. Ndipo ngati kuli anthu amene akusaukitsa dziko lino ndi anthu andale. Koma chifukwa tidasankha kuti tikhozulamulidwa ndi anthu andale ndi chifukwa chake anthu andale amatilamulira cho chimene zililimo. Koma anthu awo ndi amene akuononga dziko la Malawi. Chifukwa ineyo ntati ndaononga leroli ndasokoneza kapena ndaba china chake. Ulibe wina aliyense ku Malawi amene akhozupita ku polisi ukakhala nene ndi ineyo pa zimene zachitika. Chifukwa chati ndilibe kanthu chifukwa ndine osauka. Koma anthu andale ngakhala kuti kuti zathu anasokoneza amalola anthu andale apite komwe ukamuyikira kumbuyo. Ami ndi madandaula ndi anthu osauka ku Malawi ife osauka. Kuti andale akamangidwa timapita kumene kuja mali makasokoneza upanga zionetsero tufuna munthu atumutulutse. Sikukudziwa kuti kodi vuto la Malawi ndi chani. Nanga chifukwa chani sitimapanga zimenezo ndi zathu osauka akamangidwa. So apolisi tasiya agwire ntchito yawo ngati anthu ndi osalakwa. Kodi likanene kuti anthu ndi osalakwa atulutseni. Anthu sanapite ku khoti sanauzidwe milandu yawo khoti lisanaweruze koma tikupangana chilichonse kuti atifuna kuti zokambirana ife tipitako ngati simumasula anthu athu. Sizoona mchifukwa chani malamulo a dziko lino anthu andale alimayika pambali anthu olemera alimayika pambali pamene osauka ifeyo tikati talakwa chibamo chimabwera tsiku limodzi khani khozula lero ku khoti mmawa. Madzulo munthu osauka kulandira chigamulo kapena mawa kulandira chigamulo akakhala ku ndende mina zaka 10 zaka 15. Pamene milandu anthu azathu achuma anthu andale ikhozamba chaka chino mpaka 5 years osadzatha. So anthu aje fati malamulo amakadzipangira okha anayika kale malamulo amadziwana anthu aje kuti osaja namene akusokoneza dziko la Malawi. Ndipo dziko lino ndi anthu andale zimene amapanga zoti tidzatukuka zimene zoti ziwala. Chifukwa mmene zochitika apamu tipipika dzatuluka kutsogoloko tidzakhaso ndi milandu ngati lomwe koma palibe amene akaseve amene adzakhala ku ndende kuti anachajaliza kamakuti mwakuti. Chifukwa chani timapakira anthu amene asokoneza bwanji taleka apolisi agwire ntchito yawo bwanji talola akhoti agwire ntchito yawo. Mavuto wa ku Malawi timapakira anthu a ndalama ukangokhala ndalama ndithu dziko lino undende sukakhalako. From the allegations zimene mwakamba madzulo ano ndimafuna nditolepo mawu kuna kuti mwanena kuti ngakhale DPP ikuamanga anthuwa koma sikuti pali chatsogolo chenicheni ndipo munakamba nkhani za malamulo kuti malamulo athu ndi ofowoka. Now tell me pakati pa malamulo komanso government payokha mukayiona bwinobwino makamaka where are we weak ndifofoka pati kwenikweni fati tagwira pamenepo kuti zimene tikukambira nazi zikhale ndi zipatso. Alekishambira tinenezo tena kuti mwina tachotsa DPP kuti ayike pambali kuti singa amene akumanga anthu limene limamanga munthu mwina ndi apolisi munthu akapha mulo. Ndipo ulamuliro wa MCP anthuso ankamangidwa achipani cha DPP zimenezo tinkaziona zikuchitika. Koma chimene chimachitika malamulo a dziko lino nkunena kuti anthu aja chifukwa cha ndalama zawo akamangidwa milandu yawo simapita patali simadziwika kothera kwake. Mukati mupiteni ku polisi kapena mupite mufufuze ngati atola nkhani mukapeza zoti ena ake ali pa mapalimanji akuasunga milandu yawo isanalowe pa khoti pomwe. Mwina pano 2 years 3 years chifukwa chadali anthu oti akozowaimira. Koma mutati muona zathu andale akangoti awamanga ikangoti 48 hours mukuva zoti kuti munthu mumusunga bwanji 48 hours yatha musanamuze chimene analakwa. Ndipo nthawi yomweyo makhoti amapeza zoti munthu uchamtulutsa papero. Chifukwa chani anthu ajali ndi maloya amene amayimira. Maloya ali nazo njira zoti amakwanitsa kukhotetsa mulandu ngati chilungamo akuchidziwa. Amayesetsa kuti munthu mpaka atuluka azipita ku nyumba kwawo. Koma ife osauka tilibe munthu amene akhoza kutiyimira. Vutonena kuti aphungu omweyo amene amakadzipangira malamulo ku parliament. Ndi amayesetsa kuti malamulo akhale okomera mbali yawo afinye munthu osauka. So amalawi ife tidzakhale tuvutika chifukwa anthu andalewa ndi amodzi. Akudzabwera chipani chanji akudzakhala ndani koma anthu andale ndi amodzi ndipo zawo zidera kale sangakhale ku ndende amene ati. Tithokoze timve dzina lanu kumene mwatiyimbira. Ineyo ndine Phiri kukasungu mukhale ndi usiku wopambana. Ukuba mutathokoza. Zikomo akuti opanga malamulo amakhala omweyo malamulo amapanga owakomera akhoza kumangidwa lero mawa akhala ku nyumba kwawo mauvutika ndi amene akuvutika. Chabwino timatero kuti palaini pali ena *434*25# musayiwale kuti pali 50,000 ngati mwa program ino lowani ndithu mchite njira zimenezi. Mwasula bwanji palaini apa?
Ndaswera mwasogwanyi Mr. Maka. Ndaswera madera mwaitsatira nkhani? Nkhani taisatira ndithu mwachidwi. Timafuna titamva maganizo anu amadera akasungu kuti inuyo mukakhala phe mukuona kuti kodi zachitikazi kuti aphungu a nyumba ya malamulo makamaka mbali ya Malawi Congress Party akuti ano ifeyo anzathu mukatulusa pamene tikhoza kupitirira nazo zokambirana sitikamakambirane anthu ena ofunikira mu nkhani ali kundende. Timafuna peti tamva kuti kodi alakwa ndi apolisi kukata pa anthu amene ali pa ntchito titani kodi madzulo ano. Okay, jabwino. Tikatengera pamalamulo athu aziko lino. Palibe amene ali pamwamba pa malamulo. Okay. And tatiye tisaopseze apolisi amene akuapsa pressure. Koma tasiye agwire ntchito yawo. Okay. Iwo ngataganiza zoti ife tikalowa nyumba ya malamulo kufika zathu mutatusa anyamuka apita zikakhala m'makwawo situ ni vuto limenelo ayi. Ife timadya iwo ayi kuti iwo akanikopita umene kujenera ife tivutika ayi tindi zathu zimene timachita. Asiye apolisi agwire ntchito yawo. Okay. Asiye mabwalo a milandu agwire ntchito yawo. Okay. Aliyese agwire ntchito yake mwaufulu wake. Asapsite pressure apolisi acho kuti ayi metalere munde kuti ngataka nipiro parliament ndi kuti ayi kudera kwamo zimene zitakati kuzona mbuyo mosemu boma lawo lija mamangaso anthu matusa kutere ndisu ndinza chilendo ayi. Komanso chinthu china nchona kuti boma imamanga anthu ngati anthu amene kusukama ngachifanya ndala ayi koma chifukwa anthu aja ali ndi zifukwa zimene wamangira. Okay. Tatiyeni tivomereze kuti aliyese ndi munthu khani wakumuzi kandi mphawi kandi olemera ndi munthu aliyese amaphwanya lamulo. Lamulo chingati laphwanyidwa lisamangane kuti uyu ndi wa ndalama kuti uyu ndi wakuti aliyese ligwire ntchito mofanana. Timakhala tikuona anthu ena amene anapulamu amene ndi ikuluikulu akupasidwa belo kumatuluka. Pamene munthu ena nangopalamula kamwandu kang'ono kakumuzi kaya m'matawuni momwemo akukaseweza 5 years 6 years. Zimwe zikutanthauza kuti mwina mwake ifeyo ngati anthu timangoyang'ana anthu amene ali ochita bwino ndimapase mabelo ndikumatuluka. Koma munthu wina ife tikochoka kumuzi alibe kuthekera koteroko ndimakaseweza kuja kumaula. Ndiso china chachikulu akakala kumaphiza apolisi kumati ife sitimanga mutu mwakuti kama pasabe pressure apolisi aja kwani kuti agwire ntchito mwamasuka or even bungwe jirani tukulashimbi kuti apereke ng'ombe ena ake kuti nakamangidwa amakhala kukanika famkhauza kuti patuluka anthu ena andale ayankhula mawu ena ake. Okay. Ndi tatiye ndilonde tasiya apolisi azigwira ntchito yawo aliyese khani mabwalo athu a milandu. Chimene tikufuna ife ndi kuti tikhale ndi usogoleri wabwino osangana mbali yomanga aliyese amene anapalamula khani wa DPP khani wa MCP UTM koma ngati anaphwanya lamulo ngati analakwa akuyenera amangidwe mosata malamulo. Chabwino. Ndipo akamangidwa wina asatuluke akamangidwa DPP asatuluke sa DPP fora walamula kuti ayi ntuseni wathu nono aliyese amangidwe ngati anaphwanya lamulo. Chabwino. Kwa sakhale kuopsezana. Tathokoza amadera contribution yanu taimva kuti ayi apolisi agwire ntchito yawo aliyense olakwa achite stretch the law mukhale tusiku opambana. Mapitira kumva maganizo anzika kuti kodi nzika zikuti bwanji muni ndi mwayi madzulo ano mukhoza kuimba kuchita star 4342 star 25 hash pamenepo ndikuti mukuona ndithu kanambala kali paja pakona apa kameko mukagwiritse ntchito bwino fa ineyo Radio Entertainers Limited mugwirizana ndi Luntha Television andipasira 50,000 kuti wina waje wa mwayi madzulo ano agone akumwemwetera. Ndiye program ino ikangotha basi la for dream atsekedwa pomwepo chifukwa chake tifuna kuti muchite mwayi ngati umenewo kuti mwasula bwanji mwasula bwanji bana mwasula bwanji bene sikumveka titoleso ina mwasula bwanji mukayankha foni tiyankhuleni fatu mafuna kuti timve inoyo mwasula bwanji bana mwasula bwanji live pa Luntha Television. Ndaswera tijuiseni umene tafika dzina lanu. Kuna mitambo chiladzulo dzina lanu limene lasala.
tithokoze olakwa ndi apolisi wait kukatola anthu amene akugwira ntchito kapena kuti anthu amene amayenera agwire ntchito amalizitse kapena olakwa ndi awa amene akuti ngati simatulusa athuwo ndi kuti basi ifenso sitikhala pa zokambirana mumayibalansa bwanji nkhani imeneyi? Okay. Okay. Oh. Oh. Chabwino. Tithokoze kuti mwatero kuti abeda kulakwa kuchokera muthumbwe umu maso mafumu yaikazi ndi mwankalo monsemu ndamene akumakhala kuvutika. Ayi. Chabwino. Tathokoza kwambiri bambo Chitoseti. Kalisto thokoze kwambiri kwa nkalo kuti mwayimba foni madzulo ano. Amene ndithu chokero chiradzulu ikabona comment yawo ndipo timafuna timve maganizo anu ambiri akuti aya apolisi akugwira ntchito yawo zilibe ntchito kuti kaya unali kuti ukhale ukuyendetsa zina zake makati walakwa pa nthawi imeneyo ndi kuti iweyo uyenera kuti kumane ndizoyenera kuchitika. Chabwino timafuna timvebe ena pa line mwasula bwanji mu live. Mwasula bwanji pa line up. Yes bwana, mwasula bwanji. Inaenda swera tukudziweni kumene tafika. Ine Steven Oda ndikuimbira kuno kusalima. Muwandikire foni yanu chawa kwambiri mumveka pansi kusalima comment yanu ndiyo tani pazimene tikukambirana. Ndibwino kwalola polisi kuti agwire ntchito yawo momasuka. Okay. Chifukwa mwachitsanzo munthu akakhala kuti waba ngakhale pamaliro amapezeka kuti amakamangidwa ndithu. Ndizike kanthu kaya kuti zokambirana koma ngati anafanya malamulo akuyenera kuti malamulo atsatidwe. Munthu ngakhala ali pamaliro amatha kumangidwa? Amatha kumangidwa. Ngati wafanya lamulo Okay. Zisatengere ifanira kuti akupanga ndandale kunena kuti asamangidwe ifanira kuti ali pazokambirana. Okay. Malamulo linelo analikhazikitsa okha. Okay. Tayamikira kumva maganizo anu kusalima ndipo mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri amene ndithu akutika uli pasiwa amakutengabe basi kuti ayi malinga zimene zilili mwambo upitirira koma ino tikeni mbali uku pali zokambirana. Mwasula bwanji madzulo ano? Ayi ndaswera tafika kuti madzulo ano. Ndaswera tikudziweni dzina lanu kumene mwatimbira. Ine ndisandikonda mugawa kudzira ndi kuplanta. Bwana sandikonda ife koma timakukondani ndipo timafuna titamva maganizo anu chakumbira ndi uko mwitsatira bwanji nkhani iyi kodi kunyanyala tinene kuti alakwitsa kapena kuti alakwitsa ndi apolisi ukamanga munthu amene anthu amayenera kuti achena contribution Sana la kesi ya polisi. Malamulo kwa kuna majeshi polisi ya koti. Okay. Ndiye mtu ngatwala pita. Owali kuchalishi pasere kama hata mwali akulalikira buno bwino basi apolisi ya itaiti. Tukuto wafanye malamulo kwa sababu fanye malamulo amu nguye. Okay. Ayi nika kumani. Okay.
Ujeni akula matu amaendesa bomawa. Ama panga maramu ozichinjiriza oka. Okay. Bone papiri zimata kuvutika distance hameni spili lekantu akafansi yanji. Koma iyo amena indika ntundi amena maoneka ngati isali bavuto zilali lose goma. Ndalama zikunenedwa zimene zawo mumpido muziko mulundizama msosa ukangatira amene ndili pandikula basi. Okay. Oweniswa amene muli pamene po anthu amaimaipiwa ono ngandalama zanu. Ndiyawo wawo wakanyanya kupaliamenti kuti atukukeko. Sikuti paliamenti igonja chifukwa cha iyoya. Ziko wachezizwa kuti anthu asinthe mulamene president kita mkhali yakunenera. Chifukwa kwambiri kuti zidzogoke ndofrika kuti asinthe. Maiko anozatiwandikana nawo pamazuri muziki pompa ndikukapisa kumozambiri ukapeza kuti ziko lawo lili mukupungula kwambiri muzambiri. Koma kunoko anthu okuba amene achina chicholawo ndandandi goli limene lili okuba. Musati. Limene lawo nongati ndalama za Malawi. Ndiye ndilofuna kuti apolisi asiyive agwire ntchito yawo. Ndipo amene wasabase belo pokapoka nkhani kasike kukoti ngati yo kapereke belo akakhale akoti. Koma wao ngachafuna kunyanya kunyumba mwanyanyala asabiteko koma parliament spinga ime soja imusiti. Kumbukira nawo swali ngoma amene amapanga yo azawa DPP. Endi speaker wa nyumba ya mamu panopa Sulemana ananena kuti winaleso wakati asabite ku parliament. Farandia lawa sineiyosi. Ndi amene wa polisi asiyagwire ntchito yawo. Magerezo anga ndi amene obwana. Kundilande nthokoze bambwanga kuti mwatenga foni kuimba ndizofunikira kwambiri kuti zimva maganizo anzika mbali zonse. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene ndithu achita moera nkhulitsa kuti wasapiteko ndenga chawo ndiyima. Ngati kundilanda kuganiza choncho. Inu muganiza bwanji ola kwandiyani mwasula bwanji madzulo ano? Tandala bwa. Ayi kunchesi uko aiti kunoko kulilongwe kuli bwino nthokoze kuti kumaye kuli bwino. Comment yanu ndiyo tani achitatu motsindika kuti ayi tsono ife tuyisizolondola kuti tizikhala ukambirana anzathu mwatulutse kayi zokambirana zipitirira kodi iwowa apolisi wanatsatira malamulo mukakhala mukuziwunikira nkhanizi. Chabwino. Nkhani loveka. Echabwino. Uveka kwake ine simpira kosekwe. Okay, no. Mango funa ndithandize ngokumalawi. Pamene tuyendetsa dziko. Tiziganiza mbali zonse. Chabwino. Osaganiza zambali modzi. Okay. Pali nduna zina pali pano ndinoena pano. Zimene nduna za boma. Zili ni mapelo nthumba, zili milandu ku khoti. Kodi izo zija zikalowa bwanji ukakhala nduna pamene zili mapelo nthumba. Milandu ina yosatha izozo nduna ndikukenda zili mapelo nthumba koma mukapitiri sumangawena milandu ina yosatha. Munaona kuti dziko pali chilungama chimene chikuchitika ku Malawi mchikuwawe. Osakhala kuti mtundu wa Malawi uthandizidwe koma chikuwawe. Okay. Mati mpephenji tsono. Chabwino tero. Ndimaona ngati kuti ndiphunziro lina. Likabwera boma latsopano kuti limene limalamulo lachoka. Ine mmakona ngati kuti ozichitenga onse ogwira ntchito amene amagwira ndi boma ili ovachotse ozika patsopano malingana ni mmene boma limene lilipoli luchitira pali pano. Nathokoza zikomo kwambiri. Kunchisi mukhale ndisiko pambana babanga. Nathokoza. Zikomo amene ndithu akutero kuti nduna zina tikuyankhula pano nduna zachikhalire zili ndi mabero nthumba kodi tikuyang'ana mbali imodzi kulankhula kwawo kunchisi akutero mwasula bwanji madzulo ano? Taswera bwino kaya. Ndaswera tafika pa 7 o'clock tsopano nthawi yathu ya Malawi. Tithokoze ndikuti kumeneko kumene mwatiimbira madzulo ano. Kuno ndi Kusanje Fatima. Ku Fatima katikati mwa program ino timafuna timve maganizo anu kuti kodi mukuyitsatira bwanji nkhaniyi.
zimene zachitika za polisi salakwise. Okay. Polisiwo kugwira ntchito yawo. Chabwino. Ndi anthu kuti wakugwira polisi. Okay. Wagwira anthu ndikwamanga. Ndi iwo ayimsathayo parliament. Kwa wina amangidwa. Apo tawanga munthu aliyense ngatsana akwise kuyayi. Oho. Ndi kuti iwo apungwa MCPU ngada kuthawa parliament. Sada pide ku parliament ho chifukwa cha chipani koma chifukwa cha anthu akudera. Okay. Akanene iwo apide ku parliament ho chifukwa ku parliament ho akayimira anthu akudera usali. Awo ngada kumangidwa ndi kuti alakwise. Okay. Katsala alakwise iwo nkhani zima pida. Abange kuvula alakwise. Apo tinaza kama bome zali ngatsala. Mboma makafulu. Antena amangidwa muna bila koti kapari muna ba 50,000 and 1,000 basi kumeka ila yai atukwambili ama bangi priest ngafa parliament omweo. Ni ya tindia kama ila wote amunge na ngomwe anu kama anfinite tutamu ije gira ndizi kujidikazi tindia tia polisi greshiro yao. Okay. Ngadi wana bisaki alapondeze tine kusala Chabwino. Okay. Ndo lakwa. Tathokoza kumva maganizo anu kuti mwayima mbali ya polisi kuti akugwira ntchito yawo solakwa ndipo aphungu akungoyenera kuti adziwe kuti adatumidwa ndi anthu osati chipani koma kuti akayimira anthu. Tathokoze kumva dzina lija tiyankhuleni ku Msanje ko. Tathokoza mkhale ndi usiku wopambana. Zikomo pitirira kumva maganizo anzika shortway titenga break imene yanyamula utenga wa kutakata Lafo Draw umene uchitika pa Luntha Television mogwirizana ndi anzathu aja a Radio Entertainers Limited akumakhala kuti program ngati ino yachikhalire akupereka 50,000 yakuipereka motani sikuti amachita kuyenda door to door ndo magawa mwayi wa inuyo mukhoza ngoyesera simuswekera kuchita ndithu kulosera china chachi komano kungotenga phone yanu imene kaili ndi rubber band ikhoza kupatsani 50,000 madzulo ano meti kuyankhula pano. Tengani phone yanu mpange star 4342 star 25 hash ndi kufunsani kuti mpereke muike 400 kwacha kumeko ndi kugula ticket suti pa phone pano patuluka pepala la ticket koma kuti mpememo ndi kuti magula ticket kenako pin yanu mukayika basi ndi kuti mwalowa chimene chichitika muzidikira in 15 minutes from now ndi kuti tikhala tikuthamangira nthawi ya Lafo Draw for exactly at 20 minutes past 7 ndi pamene tichita Lafo Draw kenako tikachita choncho makhala 1 minute basi kenako nguzunguza nambala zija zimathamanga paine mothamangitsa mwazi kwambiri manambala osayima apo yangayo bwaje kuti atadikirani ithamangebe kenako madzadaba kuti yayima ife timakuyimbirani pano kufunsani ndalama yagweramo menemo ndino mati yagweramo zimenezo sizamatsenga mnjira iliyonse nzoti alisatha kuchita amene ali ndi phone mukhoza kubwereka ya neba mwekamo 400 kwacha ikagwamo 400 kwacha basi tunde kuti mukhala pa ndandanda wa anthu amene akudikira kuti kodi ndilero amene ndichite mwayi ndine koma tikukambirana pano nkhani kuti anzathu chipani cha MCP ku parliament kuli ku makomiti zokambirana I think ino ndine mwina sitingazimvese koma amakambirana m'makomiti ndi zimene amakambiranazo zimafunikira kuti attention ya anzathu aphungu a chipani cha MCP akhalepo ndi kuti anatero kuti ife sitikhalapo mchingereza mati by court kuchita ndithu mongo khangati kuti achitabe ngati chionetsero chakusakondwa sikuti kukondwa iya chifukwa ena mwa anzathu ali m'manja mwa polisi ndi akatuluka amenewo ndi amene ifeyo tikhalenso kuti timuzokambirana ndimafuna titatero kuti kodi alakwa ndi apolisiwa kumamanga anzawo ofunikira kuti apange nawo zisankho
komanso apange nawo ndithu ma decisions zina zotero muzokambirana zimene ndine sitimatha kuzitsatira koma zimakhala mmakomiti kapena alakwa nda MCPs amene ndi aphungu amene ndithu anena kuti no ife tisunthapo sitikhalapo kapena apolisiwa anachita mosaiona time kuti akambirane kaya anzawo kena kwazauza kuti mbali milandu pano ya 200 billion mudachita ndithu mbuyomu pogwirizana ndi makampani ena ndipo zinthu ngati zimenezo tikukuganizirani kuti ndinuyo zimakhuza ati fetereza zimakhuza kuti business za soya ndi zina zotero akukamba kuti unali unduna wa zaulimi ndiye mukudziwa kale kuti Asam Kawale anali nduna ya zaulimi Sosten Gwenge nawonso anali nduna kukuta imeneyo maso ndithu Mike Collins Zamba analinso ndithu mmodzi mwa nduna mu boma la MCP kodi funso nkumati timing ya polisi mukayisuzumira bwinobwino sinasokoneze nawonso zina zofunikira ku parliament kapena ife ndamene tisakumvesesa kuti no zinthuzi IMCP aphungu maka kudzera kwa achithyola ngati mtsogoleri iwo ndamene asokoneza zinthu zonsezi pamene timafuati kambirani bwinobwino 15 minutes imene ikubwerayi pangani chisankho cholowa mu kutakata Lafo Draw pa Lunta Television nakhazikikapo kuti mumvesese za Lafo Draw komanso mumvesese in case you're just joining us imene ndi Lunta Television chidzulo program ine ndi Moses mwana wa Magawa bwanji tibwerere pa makina pamene pali Henry Malunga kuti atipatse uthenga umene wasenza nkhani yakutakata Lafo Draw tikabweranso tipitira kuyankha mafoni anu kena kukhala ndi ndemanga zanu ikafika 20 past basi Lafo Draw ikayateka Henry Malunga please kupitirira kumva ndemanga za Malawi zochitikazo zimakhala za Malawi ya nkhani imene yoganiziridwa yonso ndikuyokhudza Malawi 200 billion ya Malawi ngati ikukhala yoti akuaganizira ifeso nafe timayenera kukambira napo nkhani ngati zimenezo komanso zimene amenera akambirane ku nyumba ya malamulo nzokhudza sonzika zonena kuti zikanatithandiza kuti pamene basa kunjejemesana zimene timafuna timve madzulo ano tasandi 10 minutes masabanje bwana masura bwanji Ndaswera kaini live pa Lunta Television ndaswera tikudziweni kumene mwafika tafika ino sendikwalera kuno kwakuseni mamulanje mukuyitsatira bwanji nkhani yakumulanje apa ineyo kuona nkhani imene ikumangidwa anthu fotokoza analiyesa kumva aliyesa maiko akunja adikira ineyo kumulanje kumangidwa kwa anthuwa ndikumakhala kuti chizikangati mu MCP ina kuresha pake inapanga kinyengo chabwino tipotengera nthawi yathu ikutha line yawo ikuvuta mfachaketi ati tiachotse pepani sitana kuchotseni mwamwano koma ngakhale kunyumbako anthu athu achitira mwa umboni kuti simamveka titolena pano kuti kodi iwo amwera kapena line yawo imveka apanso pabwera ena timve maganizo awo nzofunika kwambiri kuti tizimva maganizo anzika bwinobwino mopanda kuphonya chilichonse masura bwanji bwana masura bwanji pa Luntha apa ndaswera bwana kumabe iwandikireni phone yanu imveka pansi ndikuti kumene kudzina lanu ndemanga yanu mukuyitsatira bwanji nkhani inetu ndiye moja kundani maboma chabwino wawa bwana Peter tasota itai fotokozera ndiponi kuti mukuyitsatira bwanji nkhani imene ukambayi bwana Peter ku Ndilande Blantyre ineyo nkhani imene ndikuyitsatira ndikuona ngati apolisi choyambirira ati wasiye agwire ntchito yawo inde pamakhala zifukwa zina zimene anthu amatomanga mifaita ndale komano ngati ntchito yasizofika kumapeto ndimaiti mazoto zinthu zinayi za ndale zinayi zongofuna kuzuzana koma fonawo yanta apasi mkati apolisi kodi network ikupanga bwanji foni anthu awesetsa kuyika foni mu January February miyezi yovuta kwambiri komano network iso ikupanga sonkhanzaso pano bwana Peter mukundimva munakhala ngati mwachita network mwatsamwa tayamba niso nkhani yokuifotokoza mofulumirirapo ndimanena kunaka kuti ndikumveka pamenepo mumveka ndimanena kuti tiyasiye apolisi agwire ntchito yawo nkhani zimene tikumamva
nthawi yambiri zomakhala nkhani zokhumudwitsa mafiga amene akumatuluka akumakhala mafiga kuti ukamva akumakhala ochititsa mantha kuti koma dziko li anthu timalikondadi ndiye tikanena kuna kuti apapa kumangana chifukwa cha zandale tipange boycott tinyanyale tisapite ku parliament ndikuona ngati kuti anthu pali china chake chimene akufuna kumabisa chifukwa kuli koti munthu solakwa pokapoka koti lovomerezeka itampeza olakwa ndi munthu akamangidwa ngati ma citizens tikuyenera kuti tisatire nkhaniyo koma tisafike poti mpakana tinyanyale ena mpakana amabungu abwere bwanji mukumanga bwanji anthu kumanga bwanji anthu zimangoonetseratu kuna kuti dziko lino tingasogolera athu amene adyera amene samalikonda dziko lathuli tifatina nkha kuti timakonda dziko zenizeni tosefu mno bwino bwezi tikumavomereza kuna kuti anthu azimangidwa olakwa azipita ku ndende for example mwachisanzo tinadi nthawi ya kulanda kuno ngati nthawi yachina jomo nthawi ya DPP imene anthu amakapidwaso anthu ameneja ena anamangidwa koma ena akuoneka kuti akusangalalabe kunja kuno chimodzimodzinso nthawi ya MCP nthawi yapita yomwe anthu amamangidwa anthu anakhapa anthu amamenya anthu kukhapa ma civil servants koma akuyenda bwinobwino maufulu amene amamangidwa zenizeni ndi munthu okuba nkhuku sanamizane kwa kuteko andale onsewa awawo mukwaonawo andani kachina chichola amangidwa akayandana achina kawale achina uzamba ndani anthu amene wandi amakobiri atuuka chimene chimene chimatikumbutsa so kwambiri mwina chimene simachimvesesa nchiona kuti kodi maloya awawo anawonso amakhala alibe umunthu chifukwa munthu awakamuyira kumbuyo munthu nkhani zake zikuchitika zikumveka zake zopsa zokhazokha kuyambira mbuyo musemu sitizambira pano payi maloya amakhala busy kukatenga ma injections asamangidwe so asatani pali mpikisa zopsa kwambiri zona kuti zochititsa mantha kuti koma gezi ndalama izizimu kuti anthu 4-5 mukugawana 200 billion ka 10 billion ka bwanji ndi ndalama zona kuti zikho zokhandizira ka anthu maskulu ka zimankhwala nzipatala koma ndalama zija few individuals akudya ndalama zija ndiye akamangidwa tinene kuti ndi ndale so ifeyo ngati ma citizens ine ngati neyo ine ndibe chipani aliyesa amene wamangidwa kandi wa DPP chane chisala mamangidwa ine naye nazo ntchito apa kayazi mmanga so pasiku katatu kumanga munthu kumpitisa kuti dibe nazo ntchito amene anapalamula mlandu ayake amene anasowesa ndalama ya boma kwa chena iliyosene ya boma imene inasowa munthu amene yoyo ayake ndipo amangidwe ndipo first time tione munthu akukasekeredwa akukalowa ku ndende sizizuma ngonamizana kuti chanchani apa sapero hatani munthu ongopalamula pang'ono kuba kanyani kachisuko pena pake kankhuku pena pake ndi munthu wecho mlandu ndi umaita mwachangu 2 to 3 days munthu ampasa 6 years pomwe munthu andale pasipero apasabero apita apa zizomvesa chisoni ngati fe ma citizen timakhumudwa nazo timadandaula kuti kodi zikuwathuli anthu koma timachikondadi chabwino yayi maganizo amenewa talemekeza kuchokera kwa inu bwana Peter kundirande mukunyalirani timangoti paboma pamene tokoze mwati obankhuku namene akusauka obankhuku namene akumangidwa kumenyedwa munthu kuba obankhuku koma kuba mabilions akusangala pano pakuzaso kuti atipeza loya wina wake akapeka injection ya anthu amene wasamangidwe so basi nditizika kuti zibwino basi sangadandaule sinaso yayi kuimvetsera nkhaniyo umatha kunena kuti ayi chabwino nanene nzika kuchokera mdziko momuno kuti dziko lathulo ndofoka choncho anzomvesa chisoni pene ndimakhumudwa nazo madandaula kuti akuma anthu timafuna kuti dziko lizasinthe lili mukhale ndi usiku wopambana kundirande siko kumva maganizo anzika nkofunikira kwambiri akubwereza anthu kuti ayi zioneka ngati chifoko chilipo mdziko muno kuti anthu amene apalamula sikwenekwene kuti makhala koma nkhani yathu kwambiri tikuyiunika ndi anthu apereka it's a wide discussion at the same time anthu apereka maganizo awo osiyanasiyana umatitsegula m'masoso kuti kuti ndi mukutero eti amene aba ochipeno ayikupitirira kumva maganizo anzika nkofunikira kwambiri nthawi yathu ikukuyandikira just 3 minutes to go kapena
kapena 2 minutes to go kuti no tikwangule gawo limene la foni kena kuno tikabweranso tikhala ndi break ngati yomweja in 3 minutes to come. Tikabweranso ndikuti tikhale kupanga nkhani za raffle draw. So mphindi zimene zatsalazi tachitani mwachangu mwansanga, talowani tagulani ticket yanu pa mtengo wa 400 kwacha, mukhoza kukhala mwayi opeza 50,000 kwacha makamaka madzulo omwe ano, ndipo ife tipanga motsindika kuti kodi mmenemo mwagwera 50,000 mukavomera basi program yathera pompo kuti first tingakhalitsenso pano bwanji tionenso ena apa mwasula bwanji madzulo ano. Ndaswera bwana masabaji bwana makao. Ayi ndaswera, tithokoze kwambiri kuti ayi mwakakamira kwambiri kuimba foni kunja kwa dziko. Kumbusani dzina la Malawi ndizofunika kwambiri. Ndambira dito kale ku basi past 6 konota. Mabe ambuya alimekezeke. Yayi ambuya kule. Ndito dai ndi komdi Maxwell ngoni yale mangoti komdi basi. Uchokera makwasa kucholoko kuma ndi Johannesburg. Mbadwa yapa makwasa kuma muno Johannesburg. Mukutsatira bwanji nkhani imene tikukambirana madzulo ano? Netu choyamba ne kuti amene asakugwirizana nawo kuti no anthu azimangidwawo amene akapanga dera lawo azikalamulira kumeneko. Ena sonkumati ndiye mukanati musayankhetu ku South Africa mpaka naso achoke mdziko muno akakhale pena pache azikapanga zinthu zawo mwatani kodi kulankhulapo. Sikuti twachokeso ziko muti ziko lakhale omwe ku Malawi ombango pita kadera kena kake amene akuona kuti iwo akhoza makalamulira kumeneko chifukwa malamulo sakuafuna kuti azigwira ntchito ya akufuna malamulo azikomera iwo. Komanso pali mawu amene kuti nkhwanya obwezera kuwawa. Ndithu komanso munthu atakha kuti no ena apekesa zona tolo atakha kuti siku loti no munthu yo akwawo kulimalira akulira ndithu koma iye walakwa lamulo likwenda limmange basi. Ndi zonse zimene akunenazo odandaulawo azidandaula komanso alawira kupanga kampeni fa kupanga ni kampeni ndi kampeni walawira nayo kwambiri ni mama uno. Chabwino. Ndithu chimene kapempha chona kuti iwo akhale chete ayang'ane apolisi agwire ntchito yawo malamulo agwire ntchito akapezeka olakwa munthu sikuti umadandaula yayi. Chabwino. Ngati siwola kwa sosi kuti ungadandauleso. Koma asatenge wacho kanga tino amalamulo iwozi wa malamulo kwambiri fa anali mboma omwemo zimene zikuchitika ziso iwonso apangapo. Munthu ngati amatekeze sanzo ngati amagula fertilizer ku bushari kugula fertilizer siku bushari ndiye ndalama jasasatidwe panopo. Ndiye asiya Malawi komanso asiya polisi agwire ntchito yawo amene akuona kuti msizi kuyenda wapa ni mmene akupangira malamulowa sakuyenda bwino lamulo kapena kuti no ulamuliro umene ulipo usukuyenda bwino akapange kadera kawo angosankha kadera kawo kena kake kuti azikalamulira kumeneko Malawi yo kapena maboma enawo iwo akaona kuti zili bwino asiye poncho. Ndithu asa lowere ntchito za ine yake iwo ngadali awuzi wa malamulo kwambiri akapange dera lawo. Tithokoza kumva maganizo anu inu nzika yapa makwasa koma muli ku South Africa Johannesburg bwanji tifunireni mafuno opambana kumeneko fandi nonso mwatseka program malingana ndi nthawi yathu. Koma ine ndentha zonse ndimakhaoseka program ambuya atepekezeke. Usiku opambana ndikuti ndino balamaka ine nthawi zonse mbangolisiya kumapetolo. Ayi pamenepo ndikuti mwina sikulina mzakhala koyamba. Koma mama ndiye sasandikhala kuyambira koma sinanga ndikayambira kusizimathekaso simmayankaso. Mabizo omwewa line mbali zonse koma thokoze kuti lero zatheka mukhale ndi usiku opambana. Kwambiri kulo nangodanda program azo naidanda nali yabwino ko basi kumabe ya siku lina soiza bweraso amwele mekezeko siku abwino inali yoti chani dzulo ya kabwira analakwa soje mafupa nenepo chani pe amene ajawo kuloko akabwira aja zimafunika siku lina ake ngati nkoteka muzatenga zakhale pa radio po ndi azamfunsa Malawi nali samena amene naye kuti no Malawi akwafunawo azaone kuti nda Malawi ngati amaza ayenka kuti akwafunawo fa ife tinatopa nawo Wacho satinatopa nawo komanso akamene kuti no ulamuliro ulipo usukupanga kanthu kwaopa chanchani ukulephera siuzaone mamva kulephereka ndi pati fa chichonse anthu mmanyumba mwakukhuta. Ulamuliro umene akufuna iwo amene amaona ubwino wa anthu olemera kale amene aini ndalama zawo ndi amaona ubwino wachakwera koma amphawi
ndi amene akuona ubwino ulamulo ulimo pano pa ndi ndisalankhule zambiri popeza yadushakali programu koma zulo nazo lankhula zambiri kwa basi mukhale ndi usiku wopambana ziko kwambiri bwana Magawo zikomo stand